Артыыстар, болҕойуҥ! Хахалаатыбат! Көрдүн биллин Иттиҥини киһини сырдатар биэриини Кэтиҥини иһиттинини билигини биһиги биэрибэ тилигилэн кэллэ эһиэхэ сырдык санааны тэнитэ Көрүн биллин иһиттинини Киһини сырдатар биэриини Көрдүнүнү иһиттимини Нөрүөн өргүй буолуохтун үтүө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Көрдүм ини, иһиттим ини, биэриитин саҕалыыр уонна эһигитини кытары бииргэ буолуом мин Александр Лукин. Тоҕо бэйэтэ соҕотох ыытан эрэр диэн ыытар буоллаххытына, биһиги Танюшабыт музыкальнай клипка уһулла сылдьар доҕоттоор. Ол ким клиба буоларын билигин көрүөхпүт, Танюшабытын көрсүөхпүт. Бардыбыт. Can I get a witness in the house? Can I get a witness out there? Woo! Hallelujah, yes! Oh, bless it. Come on, put those hands together. Өрөнөргөй! Хаттане, олох киһи кэннигиттэн көрөн баран билбэх манна күн курдук кыламныы турар кыыһы көрүөм диэбитин бу таҥаһын сабын хаддара. А бастан туран нөрүөн нөргүй буолун биһи күндү көрөөччүлэрбит. Эх, милатын. Сөп буоллун. Эн булаҕына бу туох кырдьык бу таҥаһын кэтэн тураҕын, бу туох обраһыгар киирэн тураҕыный? Бу мин буллаҕына арыыччаҕын простой древний кыһын обраһыгар кэлэн турабын. Эн санааҕынан древний кыргыттара маннык таҥналлар да. Ата арыычча модный булохторо эрээри, онтон бу күнүн өргөнүмэн. А так билигин биһиги аар-саарга аатырбыт Уруй Айаал диэн клибыгар уһулла сылдьабын. Билэҕин да кинини? Билэбин. Ити ото көрөөччүлэрбит да билэллэрэ буолуо кини олох бу манна ити биир клибынан олох аан дойдубутун да диэххэ сөп кырдык соһутта быһыылаах. Оннук бииргэ этиэххэ Мой хотон всегда свеж диэн бу. Эн онно бу туохун көрдөрөр эти? Оны раритетный баҕайы маны Бу тоҕуһун сыллардааҕы ыйын поколение биһи поколениеларбыт өйдүүрэ буолуо. Бу маннык моднай аттах таҥаһа үрдээх үчүгэй биһиэхэ саха кыргыттарыгар бу наһаа оһуоба үчүгэй атах таҥаһа. Хаамарга удобнай, хобулуктаах наһаа удобнай. Онтон бу маннык сүүрэргэ игин наһаа удобнай. Туох иин ити. Уһугун. Самое главное уһугун. Мин ити хадара уһун курдук быылах да. Аты били деревня улусатына хааман истэххинэ ти ынахтар ин хааман онтуктарын мантыктарын хааллардахтарына ти марайдамма тэпсибэ. Үчүгэй. Ону чалбахха оһуобучуй. Чэ, ата киһибитин, ата киһибит дьаабалны атарда дии. Билигин буолна аажо бу диэки көрө харыҥары ол айаалбыт Түгэммитин куоттарбакка Нөрөн өргү болохтун үтө санаалаах саха саха саарындара. Брейкердер уруйахал онно Бу биһиги көрдүҥ ини, иһиттиҥ ини диэн биэрииттэн ыалдьытты кэллибит. Уонна бу Уруй Айаал саҥа клибин сүрэхтэниитигэр кыттааччыларын кытта билсиһэ кэллибит. Ура! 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 Уруй! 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 Айхал диэбитэ аял диэхтээҕэ дигэ чачы курдук. Ча бастатан туран дорробо. Оны же бу көрөөчүлэр бүтүн кытары мен дорабылахан кэбисэрэ уол оҕотто. А, дорооболорун уолта уонна девочкалар. Эти курдук. Чэ, бэйэн кып-кыратык кэпсии түсэрэ бу. Биһи эйигин билэбит бу Россиябыт интернет каналын олох аар-саарга аатырдан саха бөҕөтүн хомуйан саха киһитин саха били дэриэбинэтин диэби курдук да ынаҕын сүөһүтүн көрдөрөн иҥиннэн олох билигин нучча бөҕөтө оннооҕор ити футболка ыйын оҕустан кэтэһэ Уопсайынан хайдах маннык олоххо кэлли? Билбэтим. Антон, как бы сайын эбэбэр олорон бэрэски сиэн оннук маннык толкуйдаан первый клиппын оҥорон баран. Эбэм бэрэскиитэ туохтаах этэй? Грибы там. Чэллэйдээх Чэллэйдээх. Хантан хааннахан кимтэн кииннээххин ону баһаалыста этиэҥ да. Ну, куоракка как бы төрөөбүтүм, а потом олорбутум Аммаҕа, село Самарсун. Уонна оскуолабын Амиконскай улууска бүтэрбитим. Онтон оччоҕуна бэйэҕин хантан сылдьабын дии сананаҕыный? Ну, Наада буоллаҕына Амматтан, наада буоллаҕына Наада буоллаҕына Дьокуускай дьоллоох куоратыттан сылдьар эбит. Онтон уопсанан токудан көрдөххүнэ уопсан саха уолу. Саха уолу буолла. Чэ уонна Таня били туох эрэ наһаа үчүгэй вопростаах этим диибин дии. Чэ ыйытар эрэ. Туох вопрос метаҕаны? Туох вопрос метаҕаны? Миэхэ буоллааны кыргыттар ыйытаар диэбиттэрэ. Холустуойгун да? А, холустуойбун, аха. Настоящий хотон свеж. Барыта, балбалынан, сыбылыбы. Хотону липнет еще и кэш. Уанна, бадаран, Ароматом он пленит кыс. Барытам, ынах, сытам. Эй, детка, давай выпьем кумыс. Оже, ынырык, миниге. Мои унты блестят, не даже пускают в Европу, ну а в Галакси мне говорят, иди в жопу, мой умбетский набор, ей придется по вкусу, моя норка чиста, как вода из булусы. Кирибас, одет с иголочки, я ношу всегда рюкзак на веревочке, за широкими штанами у меня баки, а если будет дождь, то одену усапык. Всегда курджах в моей руке, Россельхозбанк, мои деньги все. Я живу эбе и мой нос в муке, она сегодня будет жарить березки. Хотон всегда экстра фреш, в ней сено эльбех. Моя корова дает мне отменный балбас. Спасаясь от комаров, я зажигаю тюте, а ты дай мне үтте и на этом бютте. Настоящий хотон свеж. Барыта, балбалынан, сыбылыбы. Хотону липнет еще и кэш. Уанна, бадаран, Ароматом он пленит кыс. Барытам, ынах, сытам. Эй, детка, давай выпьем кумыс. Оже, ынырык, миниге. Когда коровы заходят туда, берешь курджах и скребешь балбаки, и нет никаких проблем. Так много телок, шампанское, воздух и юты на закате дня. Я не урбанник и не делаю деньги, Ынағы үйбін только для себя. Мы Саха Улатара, мы воспитались иначе. Не МГУ и не Гарвард, но и ГСХ еще баще. Да я с деревни приехал, теперь городской мачо. Два билета на Эльфис, мой отдых оплачен. Я Энахбар, много травы, иргым. А наступит закат, Эйгин жестко көрдüm. Одинокую тебя я на ласе булом. Возьму в руки талах и до хотоны үрем. Возьму у тебя ют и сделаю бы пах. А на то, что останется нежный кюрчак. И в темноте хотона светятся твои харах. Спасибо тебе, моя малышка Энах. Бакы моей кыс уже летит на паркет. Это стиль тустука, сопротивления нет. И после ночи тусту она напишет статью. Я прочитаю в JQ. Настоящий хотон свеж. Барыта, балбалынан, сыбылыбы. Хотону липнет еще и кэш. Уанна, бадаран, Ароматом он пленит кыс. Барытам, ынах, сытам. Эй, детка, давай выпьем кумыс. Оже, ынырык, минигес. Настоящий хотон свеж. Барыта, балбалынан, сыбылыбы. Хотону липнет еще и кэш. Уанна, бадаран, Ароматом он пленит кыс. Барытам, ынах, сытам. Эй, детка, давай выпьем кумыс. Оже, ынырык, минигес. Бу кыргыттар истибиккит буолуо айаалбыт кырдьык даҕаны туох эбит? Туох диэтэй? Холостой. Холостой, аха. Молодой. Молодой. аха. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй уонна дьэ элбэх дьоҕурдаах, энергиялаах уол оҕото. Айа, уопсайынан кыратык кэпсээн эн олоҕун олоххуттан быһа тардан ыллахха диэбиккэ дылы эн бэйэн биһи бэйэбит да көрөөччүлэрбит да билэллэр, бэйэбит да билэбит КВН-тан хаҕалан хаҕаланна да ити барыта эн КВН-ҥа оонньуур этин, онтон бу бэйэн биэрии таһаарар этин дии. Ити 100 500 плюс плюс. диэн этэ да. Аха. Ону кыратык кэпсэтиһин да. Оскуоланы бүтэн баран Амиконда куоракка кэлбитим. Куоракка кими да билбэт этим. Ол иһин КВН-ҥа барбытым. Онно первый курска первый курска А потом үһүс курска дылы оонньообутум факультетскай командаҕа. А потом үһүс курска финалга видеоконкурс диэн бар этэ. Онно 105 диэн бу передачаны хайаабыппыт. Оҥорбуппут. Бастакы Хайдах киирдэй төбөҕөр тугу берескил эбээн береските Теледах берески. Теледах берески. Онно мин аладьы сиэбитим. Ага. Уонна как бы туох плюс 100 500 диэн программа Россияҕа наһаа популярная этэ. Ага, ону как бы сахалыы оҥоруохпут баарбытым. Уонна 105 диэни оҥорбуппут. Көрөөччүлэр битигэр да интэриэһинэй буолла. Элбэх эдэр оҕо эмиэ инник курдук биэриилэри да бэйэтэ да оҥорон баҕарара буолла. Хайдах эти дьыала саҕаланарый? Хайдах инне хобус соҕотох ылбытын да камераҕын турарын баран устан киирбитин дуу? Ото просто аха оннук курдук. Ону просто олороҕун онно толкуйдаан буну оҥороҕун. Туохтан секрета суох. Главное желание. Вот. И барта туолуо. Ладно, давайте көрөрүскэ следующий видос. Здравствуйте, господа. Я родился, вырос в Якутии. Сегодня приснился сон. Приснилось, что я умею изображать горловое пение. При этом пламя от зажигалки не будет шевелиться. Когда я говорю, оно шевелится, видите? Сейчас я буду петь, пламя не будет шевелиться. Вроде получилось. Утром, когда проснулся, увидел. Никогда до этого не занимался этим. Ынырык жестко, он прикольный ди. Ханна ты все это время был. Самородок ди. И не в способностях, только на минуту славы. Конечно, абсолютный музыкальный гений. Вы слышите больше, чем... Оказался сам в шоке. И Больше, чем ваше мы. счастье, что вы создали для себя вот этот удивительный мир звуков. Точно! Кини избранный. Он избранный. Да и вообще, это видео көрөн баран, не говорите, что маннык не пробовали делать. Да и вообще, если взять начало и конец видео, то появляется некий смысл. Здравствуйте, господа. Я родился, вырос в Якутии. Я только что проснулся. Оказался сам в шоке. Жесть, короче. А он был кыса түтүннейтэх баар бу эн эн имиджкын игин ким оҥороруй хайдах таҥаскын булаҕаный уонна ити розовай таҥаскын хантан атыласпытыҥ дуу тахакаастаан тиктэрбитиҥ дуу да ону буоллаҕына биһиэхэ элбэх киһи ону баҕарар буолуохтаах ону хандах хантан ылбыккын миэхэ баҕас ол историятын кэпсээрэ Телогрейкабытын телогрейкабын ылбытым эдьиийбиттэн оннук туох хаар ну хаар күрдьэһэ дьаҥҥын розовый телогрейканы эдьиийбиттэн ылбытым онно хаар күрдьэһэ дьон как бы туох үчүгэй таҥастаах этим ону кто-нибудь рабочий таҥас бар да диэбиппи телогрейканы биэрбит ону кэбиппэр олох сөрүсөп этэ уонна потом хаар күрдьэн баран онно хаалларан кэспитим телогрейканы а потом сайын клип толкуйдаан баран тугу таннабын диэбиппэр сразу человека как бы барам. Ол ата барыта раритетный булла дии. Тоҕун үс сылга кини Арбатка атласпыта, онно модный эти диэбитэ. Инник розовая телегрейка да. Ага, самая модная кыыс этэ университетыгар. Отой бириэнэ батаҥастардаҕа дии. Бу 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 атахтаҥаһан эмиэ ити олус сөҕө көрөбүн дии. Бу эмиэ отой раритетный бу Бу бэргэһэҕин иҥин. Бу барыта атыламматах таҥас туохтан Нам улууһуттан прям самый что Ай ай аймахтаргыттан. Аймахтардан барыттан барылартан мунньан баран бу турабын. Онно көрдөххүтүнэ ол онно целый чемодан целый чемодан бар. Блин баран чемоданын көрөххө. Оны таҥас буолны. Бу розовый телогрейка. А, бу эдьииҥ тигирэгити бу сылдьар дии. Бу ыстаннаах эбит ти бэртээхэй баай. Мишкалаах, бу. Ыстаннаах. Маннык. Бу олох наһаа үчүгэй. Маннык үчүгэй. Көрүҥ бу. Бу бу курдук маннык наһаа үчүгэй туохта бааллар. Хотон сыта бар быһыылаах. Вот, бу эбээм киэнэ, ага, бу дьиннээх прям сахалыы махалыы туох. Утюлюк. Утюлюк, бу маннык. Веревочки. Хотон клиптан бу эмиэ. Бу новый клиптан бу туох шапка буолу кыһыҥҥы кыһыҥҥы шапка вот бу маннык бутум Анна, олох кырдьык даҕаны бу олох сахабыт сиригэр бу модный тренд буолуон сөп эбит Манна атыылаһаллар онно Москваҕа оннук маннык таҥаһа. Бу Саха сиригэр маннык үчүгэй шапкалар. Күндү көрөөччүлэр, көрөргө курдук наһаа маҕаһыыннарынан ол туохтарынан ону-маны көрдүү барбакка эһэҕит, эбэҕит холдопкаларын арыйаҥҥыт, быыллаах дьааһыктарын хасыһаҥҥыт онно дьолох саамай-саамай муоданай таҥастары булуохха сөп эбит. Маны курдук. Ретро стиль диэн, хипстер дииллэр били. Хипстер диэн. Таҕынныбыт уолаттар. Өссө онно тохунан кииргиигин. Туох диэн барды били бэйэни оҕотторбутуҥ били маннык. Адидас, Адидас. Адидас дии. Блин, көрдөрүм. Кете, кете хотел. Манна музыка бар буолуох. Таһырдьа тымныы олин. Таһырдьа тымныы олин. Тоқта, тоқта, тоқта. Та-на-на, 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 та-на-на. Та-да-да-да-да, тай-да, тай-да, там. Деребас. Бу айа алтат биһи бу көрөөччүлэрбит да көрөллөрө истэллэрэ булу уопсайынан ырыа айар диэн хоһоон айар мээнэ уота арыччы уустуктардаах. Ну хайдах эн айаҕыный? Антон, вообще бу текст, именно сценарий им барытын бэйэм айабын, а потом маннык идеяны ин айан баран например клипка вот потом Игорь Петров диэн однокомандниктаахпын КВН-ҥа, ону кинини кытта уже дописывайдыыбыт барытын. Ну, и он тексты, он маннык 100-500 сценарий. А потом Айсен Сергеев диэн уол бар, кинини кытта монтаж оҥоробут кини специалист по монтажу диэн буолар. 100-500 кинини эмиэ оҥорбута, клибын эмиэ кини оҥорбута. Антон снимайдыр барытын Алексей Павлов. 105 эмиэ кини снимайдаабыт ону вот клибы ол блин Аты кырата кэпсэтэн ылабыт Алексейды. Би Алексейбыт дьигинэн биһи да биэрилэрбитин эмиэ уһулар, ону хаһан даҕаны көстөөччүтэ суох. Тоҕо тэрген кини камера кэннигэр турааччы. Билигин буоллаҕына бастакытын камера иннигэр олорор. Только көхсүтүнэн. Гынан баран көхсүтүнэн. Алексей, кырдык сэһэргэһэ диэххэ дор бастатан туран дорроббо. Дорроббо. Алексей, бу маннык диэн ыйытылахпын. Уопсайынан, ой, бу клип устааһын идеята диэхэ хайдах төрөөбүтэй уонна эн бу клипка туох бэйэҕиттэн тугу биэрдин диэхэ? Айаал кытта так-то ырааттар билсэбит. 105 сүүстэн 105 сүүһү биһик командабыт устар этэ. Идеялар барта Опсайынан маннык общая, конечно, барта аял кини. Кини вдохновитель, кини бартын көрөн билэн маннык кыныахпын баҕарабын диир буоллаате. Аты мин именно техническэй өтүттэн көрөбүн. Маннык хатынар дуу хатаммат диэн, например. Маннык маннык все маннык локация хөп түбэһэр дуу хуохту диэн. Так сөбүлээн сөбүлэһэн Тутачык Сабаҕалаан көрдөхпүтүнэ, бу иккис клиба хайдах клип буолуоҕай? Уонна туох саҥа киирдэй ол клипка? Так, ну бу клип туора мин санаатахпына более масштабный диэн курдук Олуттан тахха съемочный локация бар. Хас 15 күнү быһа түһэрэбит. Вот. Отон бу билиҥҥи клипкар Бу соторутааҕыта ылбыт электронный стедикамы эксплуатациялыыр дьон. Ну, көрөбүн, именно уонна хаҥа камераны Blackmagic кини. Это именно киношная камера. Ол иһин көрүөхпүт туох буолар. Үчүгэй буолуохтаах. Дьэ күн дьэ күндү көрөөччүлэр. Дьэ көрдүгүт, иһиттигит, Алешаны кытта кэпсэттибит, элбэх саҥаны көрдөрүөхпүт диэтилэр. Эйиэхэ Алексей, таһаарыылаах үлэни! Ханаабытын барыта хатанан истин, туппутун тупсан истин. Аял. Чэн булланы үнтү биһи көрөөччүлэр бүтүн дэлбин тригалаатын. Ха бу иккис клип күн хулайдагым диэн. Оны кып-кыратык арыйан биһа кыратык кэпсии түһэҕин да хайдах кимнээх уһулунулар, ханна уһулунулар уонна хаһан бу клибин күн сирин көрөрүй диэн. Онтон новый клипка уже хотоннон хотонтон тахсыбыппын уонна уже куоракка кэлбиппин. Уонна как бы клиппар уже будет ну именно неожиданный поворот элбэх буолуо. Вот, неожиданностер. Да. Ол древне уолун олоҕун историята болар була дии. Да, ну как продолжение хотону курдук, но уже хотонтон мин уже маннык барбыт курдукпун буолар. Городской буолалагында. То на, ну, конечно, городской буолбатахпын уже, но ону уже көрүөххүт онно. Онто кимнээх уһуннулар элбэх бу мин көрдөхпүнэ элбэх эти үҥкүүһүттэр иин кэлэллэр иинда. То бу, например, брейкердер бар буолтара уже бу эһэ кинилэри уже уһулбуккут бутта. Кинилэр бар буолтара уонна элбэх вообще ынырык элбэх киһи бар буолу вообще клипка. Республикабытыгар биллэр көстөр дьоннор бааллар. Аха, биллэр көстөр дьоннор бар буолуктара, олин ону клипка обязательно көрөрүн. Эми интрига. Эми интрига. Оны хаһан тахсарый? Ну, вообще бу саҥа дьылга уже тахсыахта. Саҥа дьылга уже тахсыахта. Ага, хүрбе бэһис, может, хүрбе алтыс чыгыла уже клип интернетке тахсы. Оны биһиги долгуйан туран кэтэһэбит клипкын. Хыллан лам баһалыста. Конечно. Сахалы махалы. Дьэ күндү көрөөччүлэр, көрөргө курдук, мин бу Дьокуускай куораппыт биллэр-көстөр үҥкүүһүт хамаандатын кытары турабын. Киэҥ туттахай турабын. Кэпсээрэ, туох клиба уһулла турарый, иһи хайыһы дьаҕатый, тугунаҕатый, уонна хайдах клип буола сабаҕалаан көрдөххө? То биһин күүбүт бөлөҕө брейкданс команда Феникс диэн бу Уруй Аялга Злой Мамбетка уһулла сылдьыбыт клибигэр самый танцевальный самый танцевальный клип буолуохтаах. Ону кэтэһэбит үчүгэй буолар ини барыта этэҥҥэ. Ити курдук. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эмиэ биир интэриэһинэй дьарыктаах киһини кытары билистибит, көрдөрдүбүт. Эйиэхэ Уруй Аял ду эбэтэр Злой Мамбет диэн буолар ду? Злой Уруй диэн буолар. Злой Уруйун кыратык кыра каралаан улаатын истэҕинэ наар үөрэ көтө сырыттын, үчүгэй Мамбет буоллун, Онно те туох Оны бу келер клибың, уһуллар клибың хүрдээх диэн эмиэ баһылай диэттэххэ успехтаах буоллун. Ини диэн туран туох диэретигини? С наступающим. Вот уонна девочкалар с Новым годом кэтэһин новый клибы. Көрдүгүт ини! Иһиттигит ини! Көрүн биллин, иһиттинини, киһини сырдатар биэринэй иһиттимини.